Permisi. Paket. Ada paket tuh. Paketmu kali. Dulu yang paket aku itu datang. Ya bang, dulu bang. Tidak pernah bertanya kenapa. Ya kapan? Ya bang, paket bang. Dan siapa? Paket. Makasih ya bang. Paket apa itu ya? Banyak banget paketnya. Nah ini yang paket buat dapur sama buat bocah. Sama ada nih buat aku nih. Beli mikrofon. Emang apa yang kagak boleh ya? Maaf ya aku kagak bilang sama kamu. Maaf ya. Beli tinggal beli juga. Emang siapa kapan lah yang larang kamu buat beli? Ya maaf ya. Emang apa belanja aja yang banyak. Nah, kok ini begini doang nih plastiknya ya? Orang gimana tahu nih nganunya? Paket. Ntar bang. Oh iya bang. Makasih ya bang. Astagfirullahaladzim. Paket apa itu yang? Paket Biasa. Lu dibeli. Biasa buat motor. Nggak tahu aja sih. Nah sekalian aja kamu yang bongkar, unboxingin, videoin. Males saya. Paket mulu beli. Kan bilang udah jangan paket mulu beli. Paket mulu beli. Dibeli. Bini mah kan belinya cuma buat itu doang, bocah. Buat yang lain kamu mah beli paket mulu. Perasaan. Lah, ada kagak ada duit lagi. Udah segala beli paket lagi lu. Ikut-ikutan deh beli paket. Ah. Kemana salah mulu gua beli paket. Baru gua beli paket sekali.